Нохчи. Ассаламу алайкум, кӀентий. ХӀара юха со ву, Дауд бин Джаррах. Нохчо лам ро аьлла ду, КВ еш ду, шуна магар. Марха даьстинчул тӀаьхьа буьйса ю, хӀара буьйсанна тӀехь шуна магар. Оцу нашивки яра сон подрыв. Чиркхаш дӀа а баьхна, хӀинца серьёзно. КВН кечвелла ваккхий ву со, хӀокхул хьалха кхин цхьа бой яьккхина, хӀинца хӀара шолгӀа бой ю. Despite Death, шолгӀа кланан дуьхьал ловш. Тхайна хӀун дало хьовсур ду тхо. Азот экран ю. Снимать еш ю вай, да, мо. Цхьа вайна цу къоман масталш вара со чӀогӀа. Шо хьалха. А массо то Защитите коды запуска любой ценой. А, нормально. Раунд начался. Ацквани волаш дор сахьа. Кхецайра офицер цхьа цайра. Цхьа вогӀийта йоккха. Цхьа воккха. Шемель. ХП. Цхьацца берш чӀогӀа маза берш, оха яхьал хьа баьхкина ду, теш берш. Цундела вай цаьрга хӀумма а ца дайта, меттехь позици лаьцна. Цхьа вогӀу, цхьа вогӀуш хаалуш вац. Хьайн подсадница. Ибн Адам вар, врач. Ну, всё, хьан первый этаж, хьалвал ца уьшу. КӀентий ма дӀатийна, хӀума ма ца хилла царна. Яхвелла. А? Яхлуш бу. ХП, ХП, лола, ХП. Я оклемаюсь, спасибо. Багер хьаяхча. Сабар дела. Вентиляция, да, ушел, вентиляция. А, оккха ши мед ву. Вентиляция тӀехь навод ю, еш. Гранат кхуссур ю, вай цига ца леци цхьа а. Сабар дела, это забьет. ХОШ сих бац, мел ловш берш, цундела иштта парат. Шуна магар суна цхьа а противник гина вац. Ну, черт его. Дым кхоссийша, дым кхоссийша. Дым. Ларбийр бу кхо. Кишка, ши кхо гина вац, да. Блин, Россия, да это он. Подожди, я тебя вылечу. Миссия выполнена. Команда противника разбита. И бой хьаяьккхира вай. Защитите коды запуска любой ценой. Огонь на подавление. Раунд начался. Цу бой хьан дика дакъа лоцуш вара White Wolf, мистер. Кишка чул хьан са ушу. Кишка чул ши ун. Снайпери. Ай, маш, тараз, сабуду ханш. Кхо уьшен цигара, чул. Первый этаж. Катана. Лесия, шушун кишка алта. Слеп, слеп. Чего, чего, Мухаммад, Мухаммад, ия, туво, туво, Мухаммад. Катана ма ду, хьо метр гена вала хьуна кхечу. Коды запуска взяты. Цундела бо. Коды шо. Право, да, уж код, винтишта. Им просто повезло, что я не среагировал. Мы проиграли раунд. Враг захватил коды запуска. Мы проиграли раунд. Сохраните коды запуска. Макрос ялар, макрос ялар яц. Гойталара, макрос ма яц, без макроса яц. Ма йор. Вай цӀен ловш ду къамар. Дуй? Ал да. Макрос сюда. А я ХП лечение есть. Да, вот. А, вообще, там. Лечение есть, лечение, лечение. Инженер. Где инженеры? Инженер. Чувствительность ценниста, чат смыться. Буа, са уш. О, я, лагай, да. Буа, са уш. Ай-яй-яй, первый этаж. Да, вот ты, первый этаж, первый этаж, первый этаж, мед душум, первый этаж, да, мед ду. Во. Первый этаж, снайпер, он, снайпер, он. Так, бен, вас. Вольф, он, второй этаж, да, он. Первый этаж. Короче, второй этаж. Ну вот, я очень. Ничего, во, во, во. ХӀара кӀентий кучу дӀагӀуш берш болуш, церан ду, давай, Шамиль. До последнего, короче, дӀагӀур йолуш бу. Раунд проигран. Алейкум, реста я, всё, кучу дӀа я выиграть делать. А вы доллар вот, там не Защитите коды запуска любой ценой. Выдвигаюсь, прикройте меня. Пацанам, как бы, сон жил-баш, лоу, Раунд начался. Шех, ты, чё, мама, не было. Брокер, давай, Анзор, вал герз. Суна тӀе ма де. Подвал, подвал, ай, де дакъа, лиса кӀела, ушун. Де дукъ тӀе вал. Бля, ну, я свайп там. Да, брат, тресать, рос. Кишка чохь ву шуна, кишка рес еш бу шуна. Цхьа тӀе вадийша. Эццахь злой чел, эццахь ворон. О, рес ю. Давайте, хьан ву шу. Подвал чу, чу, подвал, подвал, подвал. Спасибо. Дика хьабохуш бу, тхайна дика хьабохуш бу. Команда противника уничтожена. Раунд за нами. Иштта ловзар шуна, кӀентий. Охраняйте коды запуска от врага. Минус еш, да, псих ца луш, чуй. Раунд начался. Анзор, меттахвала. А, рес елаш оглушишь классно. Рес, первый этаж, да, бля, ну, а, усан, лайк. Фишка йолчу схьа вуй, хьалавогӀу. Рес, рес, всё. ДӀаваха ма хӀост, и дӀа ма вон, ца дрена мин дӀаяхка, дӀаваха. Я, цик хос, цик хос, а, чё, цик. Я, вас так, горва, курятник рау кӀела, снайпер рушун, курятник хьалавогӀуш рушун снайпер. Курятник хьалаваьлла шуна, хьалавогӀуш рушун снайпер. Фишка ара агӀор шиъ ву, дӀаваккхаш. Анзор. Кура баги а ву, Мамад, юкъа. Юкъера тхов тӀе а ву шун рес, елучун рес е. Нужно, ара ву шун, нужно слева. Ю ен рес а вуна. Вай, вацан куза. Урон. Кишка, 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 лаха, кха яшка, я Мамад, а ву вентиляция. Вентиляция, а ву. Кишка, лаха, букъуш. Средний крыша, да, вон са. Кишка, да, бу. О! Эца. Снайпер рушун, тӀе ма вайш сон. 96. Рес, рес, рес. Ложная информация. Курятник, да, вот. ТӀаьхьа вала, курятник, тӀаьхьа вон, тӀаьхьа вон, курятник. Са вон, а дуьтла. Шу туьйцу? Винтиш тӀаьхьа ву шун. Эй, винтиш тӀаьхьа. Курятник тӀаьхьа. А, да, да, ма чих шуьйцу. Аса аьлча, элар къаса. ТӀаьхьа ву. Бела, дӀалачӀа цули коч, ма вон, дӀала. Снайпер вон, дӀала. ДӀалачӀа коч. Иштта разно ода. Урс ма касайто. Суна берун. Хан яцан сон, всё равно, вон, урс яц чу дар вон. Вентиляция тӀа уьш хьуна. Хьалуьйчу хьуна лекха, лекха вентиляция хьалуьйлла хьуна. Ца гон суна. Мича вуй? Второй тӀе хьалуьйлла, дукха скотч хьалуьйца дукха суна. Церан база ваха. Эца. Вац, эца ву. КӀентий, гӀар ма е, гучу ваккхаш. Роккер, хьалашкалахь мелла. Мы проиграли. Враг разбил нашу команду. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Дайла дӀа инзаре тӀемихтар шуна ца. Давай, шиъ, давай. Кишка чу. ТӀе ма волу, та. Самет тӀе вахча, вахча тӀе ма волу. Халат. Баги вушун эксклюзив аьлларг. Рейс, Алмадов, меч, по-любому. Россия, да. Канал чу. Вах, вове, сеона. Россия, да, да, да. Юкъа гранаташ кхиссиш. Ваха ю, нана еза дӀа ю, шайга ваха. Рес. Хьуна дӀавала, Дауд. Со мича хьовхуш, хьааш. Со дӀавечча, талар вела. Элита дел дӀа хьовх цу деш дерг хаьа цунна мила мича ву. Вентиляцеш тӀехь дуй хаьа цунна шуна. Гоча тӀехь ю шуна и снайпер, элита бохуш. Первый этаж тӀехь доьзна лекха ю. Ара гойо, со мичу. Слева вон, Дауд, слева, дерг доцуш. Кишка чу вон. Кишка чу вон, мишка. А вот хьализан, хьализан. Адам, справа уяжа. ДӀахо Россия каса. Справа лаха ву. А мича ву? Аца хьалвелла шун, винташ тӀе хьалвелла шун штурмовик. Корч йоч хьалвелла. Цу юккъа ву ша вирк цус. Мистер Свободела. Асвати нун шиъе. Верните коды запуска на базу. Алло, броня горит. Я обработаю твои раны. Просто стой смирно. Муха, муха, мистер, мистер, муха. Кхоссалаш. Все враги убиты. Раунд выигран. Айр шот де ма еза кхоссалаш, бакаш. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Раунд начался. Ца, кхоссала тӀаккха хьаланца, ца, мел тӀехьа, мел арча. Брат, шума вид. Изам тӀехьа мис, атта. Рижа оде, что ца. Аздем куш. Валлахи, багя уш гранат кхоссалца. Снайпер я. Алло, нужно, алло, дальше. Вот. Се дайна кхоссо, я чу довда дувар. Ой, дахна, чу южас. Мед вац. Чу вот. ДӀаваьккхи. Тер мед вац, чу ма йдиш там. Лакхтехь центре а бу шун гранат кхосса. Куча йолччохь бу шун. ДӀаяха, дӀаяха, 8-2 вуьйцу, 8-6. Я, у, элита, я, элита, хӀума юйцу, цӀена яц шуна, элита, цӀена яц. Звание. Верните коды запуска на базу. Цхьаъ бен вац. Хьалве. Мы победили. Команда противника уничтожена. ДӀадовла, дӀадовла, дӀадовла. Захватите коды запуска и доставьте их на нашу базу. Мистер. Раунд начался. Ткъа шина дийнахь со хир вац, море тӀе вуьйцу со. Ара ма ваккха, главное. Закатан меттан легионер Ӏу. Нал мел дац, да. Берш ледар ма дитла. ХӀара бой достойно Ӏаяккхитлаш, короче, да. Намакар салам машар вора, а тебе лампа хуезиш. Мел да. Адам, машалла, слепо. Нормально, нормально, мама. А кого это? Хаз Ӏаяккха, нормально вора. Хиц лавучо. А. Накъост, телефон тӀа не, но, но, вала. Амма это вот. ХП, Ислам. Ислам. Ледер молодец. Видишь, опять дышим. Ай, это элита аьлла бу шуна. На, рес ма ет, рес ма ет. Дел дахьаш, элитис деш дерг хьовсийша, просто. Жала баьхьатиш, это хӀуманца жала баьхьатиш. Ава, хӀуманца. Сун ведуьйш лаьцчахь туьйру со. Дел дахьа вац, цӀена жала баьхьатиш со. Рес я шун, Адам. Адам, слева. Видеош хьажа, ладно, что, короче. Коч да, снайпер. Да, вала, Ислам, цу хьавош, коч да, цу хьавеш чукъе. И Ӏовдал пингин урон ма ца йоьду са муш хилча. Скилл, чӀогӀа скиллам хила вези, хьан мичахь воху кхисса а луш, топчица пал дӀаеш. Ма, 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 хьажа. Ма, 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 ма. Йос, дӀавалла. Снайпер кхетон дӀавалла. Хьан кӀеллаг ца до, хьан кӀеллаг ца до. Али, шу Ӏатайна, Дела дӀавар ас, дӀаво. Астагфирулла. Ца хаьа Дела воцчун дӀавар. Суна хаьа, дӀавехьа, кӀезиг ю. Ма ала, ма ара, хӀара бомж ара, вуьллу. Хьала вай, дуа, Мухьаммад, чӀогӀа кӀезиг ю. Ас Мухьаммад вой цо, если цо Мухьаммад вехь, читер ю шуна, хьан кӀелийти. Хьажа Дела дахьаш цо, хьамо ю. Ай, ма хазна делаш. Ой, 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 ой. Иза хьажалахь, цо вуьш хьажалахь. Керда ду Мухьаммад, валлар, валлар. Мухьаммад, всё на тебе. А хӀун деш? Зависать дина. Хан я. Это он. Раунд проигран. Наша команда разбита. Добудьте коды запуска и верните их на нашу базу. Раунд начался. О, ца, та сам ахча, тиша. НагӀосту шейтан. Вола лук. Так, кӀентий, кхин цхьа хӀума ду. Хан яьлла хан ю, цундела баш самукъане вац со хьалха санна, цундела. Не судите строго, ду кхой, надо. Алле, вай, дерг доча ушу. Дукха маршалла ду. Со мел ву. Жинкам Суна мел ву. Виса шовча юн шва. Весин. Вале гон, вале гон. Нагахь санна хила шайн со гучу вовза вовза хӀума хила. Комментарий язъе. Жоп луш. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Комментарий язъе, жоп. Заполучите коды запуска и отнесите их на базу. Йо, аца, ин худу подписаться да. Хьайла, подписаться дийр ду-кх. Лайк шех обязательно, да, чисто любительский канал бу, я, так, ладно. Ладно. Яхкел буьйлас. Канал ю. Вала. Эй, теллел боишь, чу, чум до, да. Россия хьавад. ДӀадолу хӀинца ма е. Слеп. Кишка улло вавош, инженер ушун, кишка улло. Ибн Авул, это он, ват. Кишка лекха мин хилон, кишка чол алма валла. То, то, лиса лекха ушун. Нужный ресурс, моила, моила, тяжкий я он. Курятник чолча ресурс. Вентиляция, вентиляция. ТӀе хьажа, Шамил, герз туна эц шипар чу. Порох, порох. Давай, ещё шин тӀе, шей шин тӀе. Аккуратно, реш, шеш. Их ца волуш, аккуратно прикрывать веш, вовшал прикрывать веш, саму рес, и ухо прикрывать. Вентиляция, да, ушел, вентиляция. Вентиляция. Жим квадрат, то есть. Сашкала вон снайпер. Вон, хьо ца вуй хаунца. Алло, алло. Лисаш тол, алло, вон снайпер. Чего он? Вентиляция, вон. Винтишта шин, от вентиляции вон са он. Лиса, жин комната, чё, вентиляция. Кирпич шо чакыш са он. Хан дайо, шо ца дин вала, хан ца. Якка минанда. Цац, давакла цамдулажа. Ничего. Эц, Ваха, да, не пока, так вот. 50 секунд, да, ца. Мы проиграли. Наша команда уничтожена. Это возможно, бо, буду айша. Только возможно, да. Мах бейбу богду. Бой чӀогӀа вехий ю, ожесточённый ю. Противник дика ловуш ву тхо. Слеп пасен. Адил, раш, второй. Аглуш, пушун, аглуш, паснашун. А, сем, сем, нао. Алдот, алдот. Тянте, тих мал волушни, гуч дол, минус еш, парад. Келла звание, что там? Шайн мохк къинтӀера бер бац шуна вай проиграть. Коды запуска взяты. Давай, раш, давай, давай. БухӀа бу шуна, бухӀа. Кишка чохь снайпер ву шуна, кишка чохь снайпер ву шуна. Велаш, ма вогӀийталаш, ма вогӀийталаш. Миссия выполнена. Команда противника разбита. Эй, машалла, дика левзира, дика левзира. И Дела реза хила шуна дакъа мел лаьцначарна, кӀентий, иштта ловзуш. Хьоьжучарна Дела реза хила. Шуьца къамел деш вара Халифат 95 юкъара Дауд бин Джаррах. Дела реза хила, ассаламу алейкум.